Lama maya. Obo wngkha ek number. Tei kaisa dui number bobo sai de man. BJP ni neta takhuk okra Bikash Debbarma. Uttor o Gilatoli bai Maharani kisi sasi adha kilometer saboni jaga klai himale Bikash Debbarma ni jaga. Bo bahaino mukni jaga riya khaise aro khe lama swnamwi maya. Obo bo bahai neta, bo bahai Tiprasa neta rokno chwng neta hwnwi tonglaikha, montri hwnwi tonglaikha. Dui muk suda jaga ri maya rok. Dui muk jaga ri khe khe Tiprasa rokni bukur swlaijak kha oro twi thampui ni borok naigra de. Uskango takhuk okra song muktwi khiklai sao. Chini bukhuk rok muktwi khiklai sao, lama rwjakya. Lama si rigraya. Bo de nono Tipraland rinai. Lama dui muk si ri maya si Tipraland rinai phu. Uskango ang kok narwkmani. Chwng phaikha khe ADC o jodi chini phan tongkha khe norokno lama rinani jodi phan tongkhe chwng lama rinai tawana rini kok sama se. Komol MP o thangwi se takhuk okra Mebar Kumar Jamatia boktita rwio. Komol Koloi ni pocket bisingni da, bos pocket bisingni de lama tong hwnwi sapho. Are chwng minister wngwi se lama rimaya khe Komol Koloi bahai khe pocket bisingni lama kare rwre. Nwng tamoni minister wng? Lama kaisa se nwng rimaya hwnkhe age Tipraland tamoni bagwi san? Tipraland hingke paikha borokni. Buji khna ble lama se Komol Koloi ni pocket ni de kare rinai hinwi sao hwnkhe ba minister wngma bahai buku busu ble. Bukubo, bukubo, kwrwi. Bukubo. Aboni bagwi Delhi o thangwi takhuk okra Mebar Kumar sawi o. Samung tang maliya. Bwkha duo. O dophani bagwi samung tang rijakya, ang tamo khainai, bwkha kabo hwnwi. Ang kha kwbwi kwbwi kok ma sao, kwbwi kwbwi kok ma sao. Bahai khe chwng Tipraland man sinai takhuk tei bukhuk song. Nai ne, Tipraland sannai. Machlu wngnai, khwnai raya khe tongnai, satung kutung o misil khainai, Agartala bujaknai rok, IPFT ni loge Tipraland sanani khorang tisanai rok tabuk joto chini loge. Tamoni bagwi, o bil twi rang thang khe twi romwi a khua, khua, khua wngya diba? Aro ako twi se hamliya hwnkhe ba twi romo. Adar se kwrwi kha khe ba tabo bubagra phaikha haiya ko. Tipraland ni chini nango, Greater Tipraland nango. Twi swlaiwi, pukri twi swlai se chwngno twi kaham se sema tongsuo. Twi kaham se tabo Tiprasa rokno chwng sema tongsuo. Abo twi hamliya, twi romo kha. Abo twi romo se, IPFT twi romo se. Takhuk tei bukhuk song. Khwnagra di aswk obostha. Hingke takhuk tei bukhuk song phainai 6 tarik nasing tongdi. Tini jebabe norok khorang tisalaikha. IPFT zero, NC Debbarma zero do hingkamo. IPFT zero, NC Debbarma zero, Bubagra hero. Hwnwi salaikha. Bubagra ni hero! Bubagra ni hero! Chwng Tiprasa rokno hero! Chini hao chwngno hero. Ang kaisa kok sai khwnaron takhuk tei bukhuk song. Maharaja no chwng Chakmaghat o khwna program khainai hwnmani Chakmaghat o tubunai hwnwi permission najak. Mungia kami o helicopter bai tikhlainani hwnwi permission najak. Chwngno helicopter pha bara rwsidi. Chwng 5 din helicopter bara nawi sara Tripura o chini Maharaja no guri guri. Akon Maharaja si phaima ba ek jolok Maharaja no joto Tripura ni ADC achok thai. 28 ta achok thaino Maharaja ni mwkhang kisa naina muchujak bai o. Phiya ba oroni Manik Bazar ni Tiprasa rok le kwpal kaham, uskango tubui phaiman soyo, yakung phano ma romkha, khum phano ma sarkha, joto kisa kisa le ma khaibaikha. Chini ayang tamo wnglaikha, Uttor Maharani Gilatolini borok khe buruchuk buchuk rok Maharaja no phaina hwnwi yala thasung lai phailaijakmani. Yang somoi kulok wngya, Ramchandra Ghat o thanglainai hinkhe ba buko buko Maharaja, Maharaja ni swkang Gita Madam si swkang churui khe thang sogwi. Hwnkhe buko Maharaja phaikha ni khumro, o mama Gita sibla hwnwi. Rwlailiya. Omo Gita sibla, omo ya, omo ya, omo ya hwnwi. Kono lai. Ulo Maharaja thang phuru khe Maharaja hwnkhe jora ri malaya, lai kaisa se laisu. Aroni bwrwi rok bura rok aswk kisa bo nairwknai, yakung phano yak phano kisa ma tang rwknai hwnwi reprek laimani ma rwklailiya. Aboni bagwino takhuk tei bukhuk song, chwng tini ni simi miya o chini helicopter phai sok phaio. Chwng Guwahati ni helicopter bara khe tubui phaikha. Tripura sorkar ni helicopter nangya. Chwng sal thamni bagwi salo 15 lakh khai helicopter bara twi phaikha. Abo khe bujung chini Maharaja. Tini abo bai samano thango. Khana sara Tripura gurinai. Tai dino chwng khaikha. Maharani o kheto kwcharo no chwng helicopter bakhlai rinai. Kheto kwcharo no helicopter bakhlai rinai. Maharani, Giratoli, Namanjoy, Twisingram ni borok o swkango bura buri rok nuklai liya, ma kham rwnai rok, mukti khwlainai rok no chwng helicopter ni phwrwi khe sorgo ni ongkharma hai khe Maharaja no chwng phunuk nai takhuk tei bukhuk song. Oro bo nukna muchung ai hwnwi. Heka ang ai kam khaisana yang tei biri thang hini ma sasinai. Yang tei guriwi biri thang sidi hini ma sasinai. Heka takhuk tei bukhuk song. Kok hingke hai se. Tabuk borok chen sinai abo sure. Borok chenwi tongkha. Chukli khai tongo, tabuk chukli. Tabuk chukli khai tongo. Geo tagging khainai hwnwi gurinai rok ta referee jagwi tong chini borok rok. Are election ni jora borok ni geo tagging. Election se phaikha hwnkhe ba abo electoral roll se wngkha hwnkhe nwng geo tagging bachi. Abo se tabo se sola khairi se geo tagging khainai rok thani. Photo bujini rohor tongo. Ha? Onno somoi khe jora maya nwng nok rwkhe tabo se geo tagging. Bo tabo niyom. Abo se chini ASHA kormi rokno sate pho. Jodi no IPFT BJP sorkar phaikha hwnkhe bara tongwi nwng uri rohorjaknai so. Maya, maya. Niyom, ASHA kormi rokni niyom. Hwnkhe nini nok gandaro no nwng tongwi cherai khorai no nainani, nini ASHA ni samung tangnani, Anganwadi ni samung tangnani, nono kaisa jaga ni tei kaisa urinani bagwi ain swnamjakya, ain si swnamnai, saimaya gwja rok borok. Ain si siya, ain siyani bagwi no, takhuk okra Mebar Kumar Jamatia le o 18 jona no rang pe twi soi rw. Mai niyom siya, montri rok rang ni slip o soi ri maya siya bujiya bo. Hingke ba 18 jona phataro tongnai rokno rang riyai si hai buino phunuknai Facebook o ang rwkha. Hini montri borok mana muchumani sil bui soi ri rikhe ba ulo maya rok Facebook o khe duniya nukle. Buka ang maya thuble. Hingke ba dalal mana kharam le. Montri rok soi ri maya tei do. Tabo montri rok kunu somoi soi ri maya rang ni voucher rok. Director, nini DM, SDM, SDO, BDO, borok se soi rimani montri soi rimaya, abo se si sigraya. Lama se duimung riman jaya ba, bo borok tam riman sini Tiprasa rokno. Takhuk tei bukhuk song, bono, norok, oro, takhuk rok MC Debbarma phaikna ble, borom gwnang chini dadu. Uskango phai thang gwnang le oro. Tam salangkha aphuru bo de chwng chen sinai hinwi sai thang. Ha? Salang liya de. Aboni sikang de bo chen sinai sa. Ei, a dino bo oro phai nuk phai khe borok kwrwi. Borok phainai rok bo haino abo chini borok rok no achukjak chini khna ya khe. Abono horo thangwi khoroksa borok bai singjakmani. Dadu, mangso do chakho, ma chaliya. Mangso do chakho, ma chaliya. Tei maliya, buwa kakhari so. Hingke takle bahai no election ma se chen kha. Aborokni nomona bai kunu kam wngliya, takhuk tei bukhuk song. Chwng santi no hamjaknai, chwng tong kwchang hamjaknai naidi. Actually, ang norokno belai khe salute maro. Chini 11 Maharani po Teliamura o tabuk sano chwng khoroksano phano yasi thaisa phano chwng koklaiya kho. IPFT rokno kubuni party rokno phano yasi thaisa phano kokya. Chini record SDPO rok, OC rok ma hino, ano phone khai sini. Ano phone khai sok sir. Nini chubamung bai oro le chwng tabuk tong kwchang no tongo. Khe ano phone ta khaidi, aborokni se khaidi, aborokni se bunai toknai. Chini uro borom songkha Nobonjoyo chini khoroksa party office o achuk tongma se khakla ba kakhlai. Hai phano chwng saka, chwng kunu khailiya, tongsidi khakla ba kakhlai rwma bai thwiliya. Bithi bwlai ja nangmani ang risinai, doctor thangna nangkhe ang risinai, aswk bai le thwiglak ang saka. Kunu jagao chwng tabuk se ratwi chwng yak tisamani kwrwi kho. Tamo khe chwng hamjago. O IPFT rok tabuk Oro themba, themba, themba wng tongmani, ulo khe chini ungkulok no abo line rong phainai. Line, jaga narwk tong hino, line phainai kintu. Line. Phiyaba borokni line ungkulok se, bwskang ya. Borokni line ungkulok se, le bwskang ya. Ungkulok nukha khe ulo ang koinai se. Oro Manik Bazar ang tei phiya borokni line ungkulok phaidi. Phiyaba borok bo Tiprasa no. Tabuk CPM, TPF, CPM ni phaikha, nini Congress ni phaikha, BJP ni phaikha, joto no chwng thansa. Phiya ba o IPFT buino bunai toknai rok le tabuk jodi phaiya, ulo phaiya khe borokni line ungkulogo. Abo le srai, borokni line ungkulogo. Hingke phainani swkang, oro o amchaini IPFT rok phainani swkang, aswk le sasidi, o takhuk okra Mebar Kumar Jamatia no mukni lama kisa riya sakno ta phailaidi. Mukni lama chwng nango, haiya khe lama rimaya, ulo jono bejal khaini ble, mukni riya no. Aphuru khe bo sanai ang montri si kwrwi kha, khe bo borok riya ta. Montri kwmanai, lele, tei 2 bosor si tong si Bidhan Sabha o kwmanai bo. Jesa Tiprasa rok tabuk phailai tongkha. Hingke takhuk tei bukhuk song, Bubagrani thansa bai tabuk sara Tripura lilakjak. Kobor chalai si tongbai su, kobor chalaiwi. Aboni bagwino iko miya Belbaro nok soksai rilai. Bujiya gela. O dopha bai dopha, hoda bai hoda, hamjaknani siniya gela. Tamni bagwi chwng Greater Tipraland nang, tamni bagwi thansa wngna nang norokno ang oro agino phai thangkha. Kami kami kwthai norokno sabaikha. Norok jotono bujibaikha. Lama se mukni riya hwnkhe obono Tipraland ba bisinai ba. Obono no chwng tabuk sungo. Chwng tabuk abono no sanai tongo, aborok sanliya hwnwi chwng tabuk sano. Borok khe tabuk unnoyon, unnoyon, unnoyon se wnglaisu. Unnoyon se wnglaisu. O swkang khe kubui kubui ni bwkhani kok sai rikha Biplab Kumar Deb, chini Mukhyamantri. IPFT rok CPM tongphuru se unnoyon wngya hwnwi Tipraland sano. Tabuk BJP phaikha hwnkhe khe jotono unnoyon wngkha, lama wngkha, joto wngkha. Narendra Bhai Modi joto develop khai rikha, Amit Shah develop. Tabuk khe Tipraland sanliya hwnwi sa rikha. Kubui kubui no Madam Gita Rani jotota program khaimani boni bukhugo kaisa bai Tipraland kwrwi. Situ saliya Tipraland. Miya o Ompi o 1 ghonta takhuk okra Mebar Kumar Jamatia bason rima se thaisa sa se Tipraland kwrwi kha. Ses, Tipraland chai khibi kha bro. Aboni bagwi takhuk tei bukhuk song kha tabai di. Bubagra phaikha, o hamno mwthangnani phaikha, Tiprasarokno mwthangnani phaikha. Tabuk waisa le Bubagrano chwng poito chao, Bubagrani loge ma tongnai. Hwnkhe ang tei bisi kok narwkliya takhuk tei bukhuk song, oro to kwbangma ang norokno kok saka, pararokbo saka, aswk kok kwbang narwgwi lab kwrwi kha, jora kwrwi. Andro somari o 6 tarikh o je sakhe bono vote riwi, chini oro to kaisa si gonona wngnai 10 tarikh o. Chini 11 Maharani simi si gonona wngnai SDM o. Jotoni se swkang 10 tani bisingo chwng kwplai wnglainani. Jotoni se swkang Tripura o chwng message rohorlainani. Tei kaisa kok kaham, tei kaisa kok kaham khnani tei. Tei kaisa kok kaham hwnkhe. O tabuk election o duty rinai chini police rok, chini employee rok bahaino vote rilai baikha, ballot, vote rogo joto ni baikha, rilai baikha. Tini jora, 2 tarik jora joto vote ri baikha. Khobor khanamani joto police, TSR hindi chakri.